Аԥсуаа ирҳәоит, ауаҩы ауаҩреи иреиҳау аԥсҭазаараҿы акгьы ыҟаӡам ҳәа. Малгьы ыҟам, шьалгьы ыҟам, ауаҩра еиҳау, ауаҩра зцу, ауаҩышәара зцу ауаҩы заҵәык иоуп. Цира Габниаԥҳа ауаҩра малс илыԥхьаӡон, уи атәы ибзиан ирдыруеит хаҭала илзааигәаз. Цира леиԥш иҟоу аҩыза дануԥхо, ҳәашьак узаҭом уи агәрагареи адкылареи шаҟа иуадаҩу, рҳәоит дара. Лҵарадырратәы еилкаауп Цира Габниаԥҳа ҳәа дыззымдыруа иҟада Аԥсны, аха иҟоуп зны-зынла абри аҵара иманы ауаҩы иҟазшьа ҷыдарақәакгьы аныҟоу. Цира убыс иаҟан лхаҭа лҟазшьа, абри иара афольклор дызҿыз лнапы злакыз аҿы, абри ауаҩы аԥсуараҿы, аԥсуа культураҿы, атрадициаҿы, абри абас дыҟазароуп ауаҩы имодель ҳәа иҳамоу, лара дзыԥхьоз, ауниверситет аҿы астудентцәа иралҳәоз афольклор иреиӷьӡоу аҟазшьақәа, убри лара Цира лхаҭа иныҟәылгон, убыс даҟан, лхаҭа лыԥсҭазаарагьы убыс иаҟан, лхатә ԥсҭазаараҿоума, лҭаацәара ԥсҭазаараҿоума, еснагь Цира лацәажәара зыбзиаз, адунеихаан рыцҳарак, гәамҵрак, аӡәы ицәгьа, аӡәы ипроблемак, иара ларагьы џьара акы даргәамҵуазаргьы, адунеихаан уи зегьы-зегьы ҵәахны, еснагь ҟазшьа бзиа аарԥшны, еснагь дычча-ччо, еснагь аишәа чысырхианы, абзиара хәыцра акәын, еснагь, есқьынгьы апозитив ҟазшьа акәын илымаз. Аԥсуа фольклори, аԥсуаа рфористикеи рмифологиеи рспециалист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Цира Габниаԥҳа, Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ еиҳабы, афольклор аҟәша напхгаҩыс дыҟан. Цира Смаил-иԥҳа леиԥш иҟоу аҵарауаҩ Аԥсны аҭҵаарадырра дахьагхаз зхарҭәаара уадаҩхо цәыӡуп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа. Ацәажәарагьы сцәыхьанҭоуп. Абас гәаҳҽанӡамкәа даҳцәыӡит профессионал, занааҭ бзиан изҵаз, ибзиан издыруаз, ибзиан иназыгӡоз, еицырдыруа аҵарауаҩ. Уи лыҟазшьа, уи лхаҭәаашьа, уи лгәыразра ҿык-бзык иазҳәом. Аԥсуа ҭҵаара алагхара уи хымԥада ихьаауп. Уи ахьаа зхәышәтәуа, уи ахьаа хҽышьас иамоу сара иахьа макьана исызҳәом, убасҟак ихьаауп ҳа ҳзыҳәа, аиаша шәасҳәап. Даара рыцҳара ҳақәшәеит. Раԥхьаӡа иргылан хымԥада лгәакьацәа, лҭаацәа, срыдышшылоит. Срыдышшылоит ҳара ҳаҟәшаусзуҩцәа, ҳаҟәшаусзуҩцәа. Схгьы садышшылоит. Ҳа ҳзыҳәан, аиаша шәасҳәап, даараӡа игәырҩоуп, аиааишьа ҳшақәшәо сыздырӡом. Цира Габниаԥҳа лнапы иҵылхит аԥсуа фольклор ажанр маҷқәа рыҭҵааразы раԥхьатәи амонографиеи аԥсуа мифқәеи алегендақәеи реизга раԥхьатәи академиатә ҭыжьымҭеи. Лара дравторуп аԥсуа мифологиаҿы акыр зҵазкуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Апрофессионалтә квалификациатә тема ҳәа ишьҭылхит абри аԥсуа фольклор ажанр ссақәа ҳәа изышьҭоу ажәаԥҟақәеи ажәаԥҵақәеи. Иара абри ажәаԥҵақәа, пословицы и поговорки, поговорки ахаҭа лара Цира Смаил-иԥҳа илеиҭагамҭоуп, са иахьынӡаздыруа, дақәшәан иҟалҵеит ажәаԥҵақәа ҳәа. Убас лара убри ажанр уаанӡа иҭҵааӡамызт аԥсуа фольклорҭҵаараҿ, иҭылҵааит. Даара иҵаулан, напхгаҩысгьы длыман, Кавказгьы, Урыстәыла анҭыҵ еицырдыруа аҵарауаҩ Узгьаҭ Далгат. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәа, ну, 10 шықәсаҟа инеиҳангьы, лара иаҳа ихҭакны даҿын аԥсуа мифологиа аҭҵаара. Уи азыҳәан еиуеиԥшым астатиақәа лкьыԥхьхьеит, аҭҵаарадырратә конференциақәа дықәгылахьан. Афольклорист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра адоцентс дыҟан, лдырреи лԥышәеи ирымалдеит акымкәа абиԥарақәа. Аԥсы, аԥсуа мифологиа излаҳанаҳәо ала, ари аԥсы зхоу, адырра рацәа змоу, ихәыцуа, иныҟәо, ицәажәо, аха зхалагьы аԥсҭазаараҿы аҟазаара зхала иҟазаарц зылшо акоуп ҳәа. Аԥсы ыҟанаҵы ацәеижь ааигәа, ацәеижь иалшоит, ҳара ҳаиԥш, зегьы ҳаиԥш иныҟәар, ихәыцыр, ицәажәар, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, ахҭысқәагьы ахҭысуа, аԥсҭазаарагьы аманы аҟазаара. Уи ганкахьала, аха иамоума иара аԥшшәы, аԥсы аԥсуа мифологиа ишҳанаҳәо ала, уи иқеиқеиуа аҳауа иеиԥшуп. Икәымпылуп ҳҳәаргьы, ампыл иеиԥшым. Ихыгьежьааӡа, иааизыгьежьааӡа акәтаӷь угәаланаршәо иҟоуп. Уи зҳәо асиужетқәагьы ҳамоуп, ҳәарада. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Цира Смаил-иԥҳа аус луан Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аштаб акорреспондентс. Хаҭала абас иааигәаӡаны аибашьраан ауп аԥхьаӡа ҳахьеибадырыз, ибзиаӡаны ҳахьеибадыр, ҳахьеизааигәахаз. Абри аибашьраҿы, ишыжәдыруа еиԥш, хатә гәаԥхарала иааз Нхыҵ Кавказтәи убырҭ рзыҳәан аштаб еиҿкаан, убри аштаб аҿы аусура ҳаицалагеит Циреи сареи аԥхьатәи амшқәа инадыркны. Абри аибашьра нҵәаанӡа еиҳараӡак Циреи сареи џьарак ҳаицаҟан. Лыԥшәма иара Нхыҵ Кавказтәи хатә гәаԥхарала аибашьра иааз иакәын, убри дарӷьажәҩан, абри хатә ҩызас дахьивагылаз оума, лхәыҷы илааӡараҿоума, анык еиԥш, ҩызаҵас, зегь рыла уашәшәырак аҟаӡам Цира лыԥсҭазаараҿы, лнысымҩаҿы. Абас абри заҟалҵеит Цира ҳәа, егьа уашьҭалангьы узыԥшааӡом, зегьы аҭел иасуеит, адышшылара ҟарҵоит Нхыҵ Кавказ дыззымдыруаз. Анацәа, убарҭ аҷкәынцәа иҭахаз ранацәа, абра еибашьуаз ранацәа, зегьы днарыдтәалан, аӡәаӡәала диацәажәо, зегьы рхьаа, иара аибашьраҿгьы убыс акәын, зегьы рхьаа, зегьы рхы-ргәаҿы, насгьы дара лымкаала, Цира Габниаԥҳа дара лымкаала адыга нысса ҳәа илышьҭан, ҳҭаца ҳәа. Цира Смаил-иԥҳа Габниаԥҳа диит Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭаҿы, 1960 шықәса нанҳәа 8 рзы. Диплом ҟаԥшьыла далгеит Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогика аинститут. 1983 шықәса рзы дҭалеит Асовет Еидгыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адунеитә литература аинститут СССР жәлар рфольклор азанааҭ ала. Цира Габниаԥҳа дызлыҵыз ҭаацәара, дызхылҵыз лани лаби здыруа уаҩы имҳәар алшаӡом, ари хымԥада дфольклорҭҵааҩхар акәын, хымԥада диетнографхар акәын ҳәа, избан акәзар, лҭаацәараҿы убасҟаара аԥсуа рыҟан. Лан уи енциклопедиан, лдыррақәа нҵәаӡомызт. Ус иҟаз ауаҩы хымԥада абри атрадициа, акультура ҭызҵаауа лакәымхар ауамызт, ажәакала. Аха уи атрадициа ус, уи аҩаӡараҿ даанымхеит, ианлаамҭаз Москва адунеитә литература аинститут аҿы аспирантура дахысит. Иаҭахыз адыррақәа шьҭылкааит. Цира Габниаԥҳа лыҭҵаарадырратә ҭынхаҿы иҟоуп акрызҵазкуа аусумҭақәа, аԥсуа жәлар ржәытә рҿатә зныԥшуа. Ҵарауаҩык иаҳасаб ала лыхәҭаа ӷәӷәа алалгалеит аԥсуа фольклори амифологиеи рыҭҵаара аус. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.